uYehova yena wacinga ukulungileyo ukuze kusinde abantu abaninzi njengoba kunjalo namhla. Wabathuthuzela, wathetha kakuhle nabo, wathi kubakhulu bakhe, uyabona ndiza kufa, uThixo kunene uza kunivelela. Eyakunivelela nje ke uThixo ze ningawashiya apha amathambo am, ninyuke nawo nowangcwabela kulo mhlaba uThixo wayewufungele ubawo. And therefore ndifunde ezi zifundo zosibili. Nansi into ebangba ndifunde ezi zifundo kwenzela uba ndizoyeka umkhulu wagqibezela. uThixo kwisifundo sikaJobi uqala ukumva ethetha kuchapter 1 no chapter 2 encokola uThixo ngobomi bukaJobi. Ubomi bukaJobi is a story esicreatwe through uJob obe yi-righteousness man, obe ngumntu olungileyo. Siza istory sakhe ngexesha le-reign kaSolomon. Siziswa ngumbuzo othi kutheni uThixo ethula xa amalungisa esehlelwa zizinto ezimbi, xa amalungisa thobeleza phakathi kwe-suffering and pain. Ngaba uThixo wamalungisa uya-exista? Ngaba uThixo wamalungisa useqala kwamalungisana xa amalungisa experience pain and suffering? Uthula awayeke namalungisa adatshabalale. Now kuziwa nesi story sikaJobi. Abanye ababhali bathi ayiso story esinyana, si-story nje esicreatwa esithubeni. Mna back to deeper xa besitsho besithi ayiso story esinyana ngenxa yesi sizathu sento yokuba uBhakha uthi uJob uzalwa kwindlu kaYakobi, konyana abayi-12 bakaYakobi. Uzalwa yena uphuma kwindlu kaEsawu, umkhulu kaYakobi. So uthi ke ngoku ngenxa yeso sizathu elibali likaJobi libali eliyinene nelinyaniso nelikwazi ukuphendula lo mbuzo othi why uThixo ethula ngabe uya-existana xa amalungisa esehlelwa zizinto ezibuhlungu, experience i-pain and suffering. Iphendula ke le ncwadi lo mbuzo to say ikho indoda eyayihlala kwisixeko samaGalati egama linguJobi eyayigqibelele eyayimoyika uThixo. Ngamanye amazwi le ncwadi iyasiphendulela into yokuthi kakade uThixo kwinature yakhe ukuthi cwaka oku uya-alawa into yoba si-experience ipain. Makabonge uThixo, uya-alawa uThixo ekuthuleni kwakhe, athule athi cwaka sisiva kabuhlungu, athule athi cwaka uthi akathethi umgqibele thetha apha kwincwadi kaJob kuchapter 1 and chapter 2. Emva koko kuthi cwaka ungaphinde uve nto uThixo ayithethayo ngobomi bukaJobi. Uyawuva uThixo adywisha naye uJobi kuchapter 36 no 37 no 38 uyawutsho ku-42 uJobi uyareply. Now ibhalwa le ncwadi iphendula lo mbuzo ngexesha ekwakuqhuba into yokuthiwa yipatriarchy, apho abantu abangomama babengenawuthetha esihlangalaleni, esithi thina ekuphileni kwethu kanti abanye bethu baphila bezelwe kwintlungu abantu abangomama ababeyithwele bebathwele, and therefore baphila bekhula phakathi kwaloo ntlungu ebathi abazali babo xa bezalwa ba-experiensa ipatriarchy, apho angenawuthi noba uva kabuhlungu noba uya-abhuzwa athethe funeka athule athi cwaka angathethi. Uvoba yayilelo xesha xa lo mbhalo esithi kweza izihlobo ezithathu. Xa ufunda uchapter 3 uJob uthetha noThixo uqalekisa umhla awazalwa ngawo, because xa si-experience pain siyapanika. Makabonge uThixo, siyapanika
uthi Job le mini ekwathiwa ngayo kuzalwa indoda kwaJob mayidake lo mini ibe lobumnyama ngoba uexperience inhlungu emva koba zonke izinto zakhe zichabalele singe uThixo uThixwaka ngoku akathethi ubukeke. So unjalo uThixo uba nethuba lokusibukeke. Ndinento ke ethi ngenxa yedaloko before uchapter 3 uThixo ubukele mhlawumbe usonga izandla ujonga uJob uba inoba uza kwenza ngaye idisgrace na kuSatan. Makabonga uThixo. Kanti yazi mba kanti kule nto lizana inzulu kangaka yokuthula kukaThixo uThixo uthula because sometimes esenza show off ngathi uSatan ngoba thatha i-dipstick utest ukholora lo mntu. Thatha i-dipstick ngokusipenda ikhaya uncumile ngoba uba ufunda uchapter 3 chapter 4 chapter 5 chapter 6 kuthethithwa emva kwachapter 3 kuthethithwa mizakhe emva koba zithule for 7 days and night bengathethi kodwa xa bevula umlomo babonzakalisa uJob. Thixo yena uthule tecwaka uJob xa epenika nifunde akabhekisa emntwini. uJob ulwa noThixo omdalileyo and therefore unyanisile ke uprofessor Khaya xa isithi we need to reflect to our lives ngoba uJob xa econfront uThixo uthi jonga undenza inhlekisa. utsho kuThixo uJob uthi mna undenza inhlekisa ngoku ndiyakukhonza ndigqibelele akhona linye ilizwi lakho endake ndaligqitha kutheni le nto undenza itekele. kuthi uJob utsho kuThixo akaxeleli iitshomi zakhe uxelela uThixo. Uthathi kuchapter 6 athi sikho isandla sikaSomandla kule nto esibutsolo bazo ziwufincayo umphefumulo wami. Ngamanye amazwi ndiyenzakala spiritually because uThixwaka awuthethi. Ndibe mna ndisonzakala ndikukhonza ndigqibelele because i-understanding yayisithi ye-philosophers abantu abakhonzayo abamele ku-experience ipain ekukhonzeni kwabo uThixo. Forgetting intoba uku-experience ipain kubantu abakholwayo kuba necharishela ifuture there esikhathoni ikamva labo kodwa litestwa ukholo lwethu nokukhonza kwethu ngokuthi sigqithe kwipain uthi kwasibukeke. Athule uThixo Thixwaka angathethi abuye kupenike le nto enziwa nguJob apha kodwa kupenikeni kwakhe upenikela kuThixo. Sithi ishomi zakhe zijoyine icommunity. Sithi ishomi zakhe ikhona into ayenzileyo bareflecta kwiTorah bona into yokuthi abantu abanisifo esinjengesoba ahlale ethuthwini because if nimamele ngoba sifunda letha lo mba simqale phakathi uchapter 1. Uchapter 1 uSathana xa uThixo enikezela ngoJob kuye ndicela uba ndiyibeke ngolo hlobo mkhulu. Xa uThixo esenza show off encumile esithi uJob uyandikhonza uJob ugqibelele ayikho into uJob angamelani nayo ude uJob akhonzele nabantwana bakhe. Thini Thixo uthi ke ngoku uchapter 2 uchapter 1 uyocela zonke izinto uJob anazo. Uchapter 2 uzocela isiqu sikaJob. Hence uvale nabe sifunda isithi yiya kuye kodwa umoya lo ungawuchukumisi wona. Sukuya kumoya. And now kwenziwa show off ngekholwa kuthathwa izinto zekholwa ziyavuthuluka ziyaphela uThixo uhleli uThixwaka akathethi ubukeke. Kuthathwa abantwana abayi-10 uThixo uThixwaka uzolile akathethi. Inkosikazi yakhe ithi challenge uThixo mnyenami itsho xa ihlele ethuthwini itsho apha kuchapter 2 ithi mchallenge uThixo because the Hebrew Bible ayithi lahle uThixo ufe ithi le nkosikazi mchallenge uThixo
nguJob ongunderstandayo, because xa sikwi-pain eyona nto ezanyuvezwa ngesi story yintoba xa sikwi-pain masingemki endleleni yokholo, masihlale kuye uThixo ngoku sisiva kabuhlungu. Ilishwa ke yintoba abanye bethu xa befenika bayemka uThixo, bayemka bambona uThixo njengoThixo ongaexistiyo, bemke bamshiphoza banento ethi abamele kwehlelwa zizinto ezimbi. Tyhini Thixo uThixo unamandla. Ndigxothwa ebushumayeleni ndosabela ubizo labashumayeli ngo-99 kodwa jika jika hayi ambodlala nabanye abantwana. Bafika ndahlala kaloku bekuthiwe nam mandireflekte, ndajika ndafika ndahlala anda-understanda oba why, because ndinale understanding ethi ngoku ndiyigildi epheleleyo, ngoku ndiyindodana epheleleyo. Now njani ngoku kuzawuthiwa kum xa ndisithi yamva uThixo thetha? Ngoku uMshumayeli uthethile ngelizwi lakhe kum esithi kwiGenesis chapter 4 verse 12 esithi uThixo wathi kuAbraham, hamba uye kwindawo endakuxelela yona. And therefore uthenge usithiwa xa ndikule ndawo endicinga fana uba ndimele uba kanye ndamkela kuyo kuthiwe mandijike. But when uThixo remains silent, kukho into uThixo afuna uyenza ngabo. Ndahlala ndazona, waphela u-99, waphela u-2000. Ngo-2001 ndaphinda ndaya. Ndathi ndawufika kwathiwa sewulukilena, ndathi hayi, kwathi umthika unxitywa ngamakhwenkwe. Ndajika lehla ukholo lwam, laneba lehle ukholo lwam, kanti ixhego elithile lasemangxongweni liyandibona uba lwehlile ukholo lalo mfana. Lafika ekhaya ebusuku landibiza, lathi zapha, kuthiwa mlungu xa mbizwa, lathi zapha mlungu, lathi ukumalume wakho, lathi ukholo lakho, lathi ayambize zapha, wathi kuyenelani ukholo lo mntana luyafa. Ndimbona mna xa eshumayela uba akasenguye lo wa, ikhona into eyenzekayo kuye. Noko ngoku lithuba lento okokuba siye ngokwethu executive yesekete. Ngolo mfana luyafa ukholo lwakhe, intshumayelo yakhe, so umnika umthandazo wakhe, awuyindawo yawuva naye akawuva kokwawenzayo. What I'm trying to say, spiritually, uba dead xa uThixo engathethi ethulete cwaka. Because njengoba iqhubekeka ipain nobethwa zii-barriers zobomi, luyehla ukholo lwakho. Kodwa inye into ibindigcinile neyandilondolozayo ukuthi ngoku luhlile, kodwa limane ukuthi eli xhego lasemangqondweni elamasemangqondweni suyiyeka incwadi yeGenesis mntana, ifunde. Funda into yoba uYosefu ubizo lwakhe luyafana nolwakho. Wayesithi uYosefu xa ebizwa nguThixo, ngoku uThixo ambizile, kodwa uThixo athulathi cwaka amyeke abantwana bakanina noyise badlale ngaye. uThixo athulathi cwaka. Wathi so keep on ekuthandazeni. Wena reflect uba ngoku kule ndawo xa ujikayo undawunana because ulungiselelwa ifuture. Ngoba kuzaba kwamaxesha woba endleleni yakho kube mnyama, ayizukuthi lo uThixo wakho, ayithi le nto ujikwa kwakho ebushumayele nakakho uThixo, ukhona uThixo. Uthi reflector wazi into okokuba uYosefu ngoku aphuncula kubantakwabo, uThixo ethule engathethi, ethe cwaka, uThixo uyawugaxeleka eEgypt. Waxa efika kwaPotifari watshona ngerape, uthule uThixo akathethi. Akathethi uThixo. Uzolile. Uthi ngoku abantu kwabo batyiwa indlala selethathiwe ehlele entlongweni engaphumi. Tyhini Thixo, kanti kukho amaxesha woba ekukhonzeni kwe xa ethule uThixo sifakwe entlongweni singenamatyala. Kodwa siye-experience itrong abethule uThixo engathethi. Xa ephuma entlongweni
uYosef ehlaliswa kakuhle ungcinwa ngumuntu ongenguye nowelizwe lakho kwabo ungcinwa iforeign uba sinokumfumana umuntu onje akathethi yena into layo uthula uthe xwa. And therefore in the silence of God kukho into esifundayo ngoThixo, into yoba uThixo usenza iziklasi ukuze sibe ngamangqina wofefe. Sithi xa sizijonga sithi ndesuka apha laa nto nithini na wandithatha la wandibeka la wandithatha la wandibeka la. Ngoba xa sisiva ihistory kaJoseph if besingena uyifuna asiyazi uba lo mfo ugqitha kwireyiphu. Wathula uThixo wathi cwaka wathobeleza uJoseph wegqithi. Naw masibuyele kuJob. Xa sifika kuJob, uJob ngoku iitshomi zakhe zakumqhayisela zithetha yonke le nto uyabagxotha. Uyabagxotha. Funda uchapter 16 uyabagxotha uthi hambani nkani kum ngoba nina ningabathuthuzela abayingenisa. Anithethi le nto endiunderstanda nguThixo. Nina nityhola mna kanti mna akho nto ndiyenzileyo. Mna andiyazi oba kutheni ithetha ngolu vekani phaa kum kukuchapter 19 apho uJob agxotha uSathane ngoba le nto ethi ndiyayazi oba umhlawuleli wam uhleli uthetha i-prophetic words because xa uhleli kuThixo upeli kunjalo kodwa xa ukholo lwakho lusithi uThixo uyandibona. Yesu yandibona xa andililanja andibiza yoba ngoba kule meko yepeyini bekukho amanye amacebo awanikwayo because le context akuyo ibe i-context yezithixo. Xa isithi ndiyayazi oba umhlawuleli wam uhleli engokuphela uyawusuka eme phezu kothuli lomhlaba emva kolusukuba ulusu lwam lunje ludlavukile ndakumbona uThixo esengulaa Thixo endandizamkelele. Ngamanye amazwi kuthe kwawuthwa zii-friends zakhe khawukhangela abanye oThixo apha kule ndawo. uJob uyayazi and uthetha i-prophetic word into yoba uThixo uyandibona and uhleli uThixo. uThixo akathulanga nje uyandibona uThixo uhleli kodwa ekupheleni kwezinto uThixo ndizambona umhlawulelo. Ngamanye amazwi umntu ozawuthatha igap ebomini ba ozawuthatha le ntlungu endinayo uThixo uYesu Kristu ongunaphakade kaThixo uzasukelwe utsho lo mfo engqina amazwi omprofeti ngoba xa sikwipeni si-enhancer into yayi-experiencewa ngumsindisi. Le nto athi umprofeti ngayo kuchapter 53 of the book of Isaiah ubetho loba sibe noxolo noThixo lube phezu kwakhe siphila thina ngemivumba yakhe. Therefore into ebimele yenzeka so xa si-experiencer ipeni uThixo ethule siyafunda ngoku-experience ipeni into yokuthi ngapha kwayo bukhona ubomi obubhetele. Bantu abatsha into esincedisayo kwezo zinto ukuthobeleza sisazi uba akathulanga nje uyaexista uyabona. Bantu abatsha abathandwa nguThixo. So yiloo nto into endithe mandinikhangelele yona. Xa ebagxotha ulwa noSomandla chapter 20 uthi nabantu abangomama bayakha amanzi namakhwenkwe andihleka. Kuzo zonke ezi chapter uJob uncokola noThixo ereflecte ebomini bakhe to say xa kunoda abantu bathi xa beye empompeni besiyokha amanzi bancokole ngam uthini ngale meko. Enze personal introspection yobomi bakhe. 25, 26, 27, 28 ulwa noThixo izihlobo zakhe zithetha into angayaziyo. Wawufika ku-36
uthetha noThixo uJob unomsini and uThixo uyaphendula. Axa iphendula uThixo amphendule ngamazwi arhabaxa to say mfundini ngubani lo usithe icebe ngenakwazi. Uyayazi uba ndim lo wayesoneka isibhakabhaka phezulu. Uyazi ndim wathelwandle fika apho ungegqithi. Usithatha apha isibindi sokuthi kum mandigwebe okanye ugwebe endaweni yam. uJobi wenza dialogue nifundi noThixo kodwa xa ephendula uThixo kabuhlungu kuchapter 42 uthi uThixo kuye uthi uJobi kuThixo uxolo Nkosi yami mna ndithethe ndingasiqondi kandiziqonde because intlungu ibindifuta ndisele ndithethe kodwa into endimbulela ngayo uJobi nendithi ndahluka ngayo into yoba akhange ahambe ethetha ngentlungu yakhe esitratweni into enza nasabanye bethu abaninzi uthi xa experience pain uThixo ethule axelele isitrato. Uzawuthini ungenzakala uxelele isitrato. Reflector uxelele uThixo uba ngoku undenza intlekisa. Nditheke it is his nature ukuthula Thixo wakhe. Into yakhe leyo yoba athule angathi akekho athule uThixo. Akuyeke uThixo wambetheka kanti nje wenzela into yoba ukwazi umnqinela umpostile umkiliki xathi bazalwana simele ukuphumela esimbandezelele ezininzi ukungena ebukumkanini bukaThixo ulungiselela loo nto. Zange nimbone xa ethula esithi cwaka yena uYesu buqu ngala mina ngena ecourt kwaPilato. Sithi sibhalo wathula wathi cwaka akathetha kwathi xa kuthiwa wena walahlekisa uhlanga. Usithi wena ungayichitha itempile uyakhe ngeentsuku ezintathu awuphendulina kule wathula wathi cwaka akathetha. Xa bemkhaba epasejini bemkhaba ngempama uthi Luka wathula akathetha wathi cwaka wangena kwicourt kaHerode uHerode esenza isihlobo sikaPilato. Nalapho uYesu wathula wathi cwaka akathetha. Makabonge uThixo makabonge uthethe uYesu xa enyuke womakhe ebona abantu belila into skiltas esilungiselelwayo xa uThixo ethe cwaka kuba sireflecte on our lives ngoba xa kubotyoka thina ilizwe liyonakala. And therefore kufuneka kuqale thina sizijonge so masingayibalekeli into yoba xa sisiva kabuhlungu ibe ngathi akwenzeki into. Afuna ibe ngathi akwenzeki into. Uthi uVessels uJohn Wessels incwadi ethi Missing Jesus uthi kukumthandazo pha athi ngumthandazo onowenza wena personally. Uthi ngumthandazo ohamba ne-emotions. Uthi abantu abaninzi abangamaKristu bazidina emotions. Uthi ngokamele kulila esiva kabuhlungu ngathi hayi wethu uzaba right. Uthi it's okay lila so that uzokwazi ukontinuisha nendlela. uYesu into abanga continuishe akwazi ukuthi ngokumnqamleza umrhuzule kodwa akwazi ukuthi kwaba sangindililela lilelani nina nabantwana benu ngoba kuzimihla abazawuthi ngayo banethamsanqa abangazelanga. Okungathi uYesu wayeyazi ba abamama abanye bazawufika kuzawufika iira kwigeneration ethile apho abantu abazeleyo kuphethe umntana omane ningamzelanga basandiyazi baxa ndimzala uzaba sisixhobo se-drugs. Because xa uThixo athe cwaka basitye drugs abantu akwethu ingathi akakho uThixo ukhona ubukele uthi intela ufuna thina sibuyele ngamandla kuye. Xa uThixo ethe cwaka bengena bephuma etrongweni athe uthatha uthuthula into yenza sabantu abatsha into abathina asifuna ureflecta ebomini bethu ukuthi mna ndindawuni ngoku noThixo so that the silence yakhe ndifunde into yoba nantsi into uThixo awayifuna utyhila. So uYesu xa evula umlomo kokugqibela uvule phezu komnqamlezo ewuvulela iintshaba zakhe ezixelela uxolo.
akathi kuba ekule pain yomnqamlezo unesikhonkwane asiqalekisa intshaba zakhe uyasixolela lithi phuma apha njengegilda ngoba bengakufuni uthi baxolele Thixo phuma usithi ngoba bakuhleba uthi kubo bona nje uyanithanda uThixo utsho phaa kubo phuma uthi kubo emsebenzini babahlangana kwiofisi ethile bancokole ngawe uphuma uncumile ugcina into ethi zonke izixhobo ezikhandelwa ukulwa nawe azikuba nampumelelo phuma usitsho ayingopawulos wathi unyamezelo luthwala ubunzima busala ukuqikitheka kusala inhlungu isala ithemba alibulali alidanisi ngoba kulo ithemba useluthando lukaThixo oluthululelwe ezinhlizweni zethu. And therefore masambeni ke ngoko akathulanga nje uThixo ufuna sifunde ngathi. You know what? Xa ndiyeka ispirit esamthatha uThixo lasithilelo zininzi into ezikrobo zayicaweni kodwa ndithi ndasabela ubizo lobufundisi awusabela ubizo lobufundisi yeka ngoku ndiyokugqibela le ndithetha ngayo ndasabela ubizo lobufundisi wacaba ebufundisini kuzaba nzima ungena unamandla uThixo simkhonza ndibabukele nabantu abadlala ngomntu unamandla qha njengoba ethula uThixo funeka ufunde iscience nezinto uThixo azizisa kuwe ukuze ufunde nazo. Abantu who play a role in my Christian journey abantu engingabazi engazange ngibabona umvangeli wayenikwa i-500 esekethini but kwimithandazo engandiyenza ndipenika ndiyeke because I know uba befana uba ngoku ebomini ndikwindawo ethile. But the late umfuso umatyumza ufuna ngo-2012 tatutshuthula the-living testimony bethu ufuna ubomi bunzima athi mfuna ungumvangeli apho kulo sekhethi ithi nguye athi kuthene into part time kodwa ungakanana ndifuna umvangeli apha eseketheni ozawa full time because kufuneka ufundile nalibonile into yoba i-calling yakho le ofakwe ngayo ebuvangeleni yokufundisa but ingxaki into yoba wena kuthiwa ugraduate from now so ndifuna apha eseketheni uzowusebenza kodwa kufuneka ufunde angama nomasi ndimbona njalo kwi-social media xa ishumayela afuna ngofo emva komtalo ziwa unzulu sithi ndincede Thixo because abazali bam bayahlupheka eJoburg batye intsimbi uze batye unabothekisi intsimbi inamandla le nto siyikhonza ndawufika ecaweni angathi umshumayela kathethi because ndiyapenika imeko yasekhaya ngoku ipain nesuffering nongabikho kwendawo yokuhlala iyapenikisa but awufuna kwathiwa ndaya ngolo hlobo kwathiwa ndisuke eKhamastone ndifone engandanondazi ngoba inamandla le nto esiyiphetheyo phaya ndagqiba ufunda bathi gqi umntu othile elingamanomasi endingazange ndimbone nombona wathi mfondini uthole uthi wena unobizo lobufundisi and therefore uzama ukusesikolweni ngoku uyogqibezela olobizo lwakho icala uqeqeshele kulo ke mna ndithethile nonkosikazi ndathi laa mfana ndimvele shumayela ngepasika inkonzo yaseGetsemane masombhatalele isikolo inamandla le nto siyikhonzayo inamandla le nto siyikhonzayo wathi le iruthi azayithatha yoba kufuneka ahanjiswe icala izamthatha ixesha elide and therefore makahamba phaa esikolweni lo mfana mna nonkosikazi sakumbhatalela indawo hlala sakumbhatalela ifees zesikolo noba zithini na sawuthi take care of himself kunye nenkosikazi yakhe nabantwana ambanoba zandiye kubo ndokucela loo nto qha nje wawusithi umthandazo wam kuThixo ndenze le nto afuna uba ndibeyile
engathi uthula uThixo yonke le minyaka. From 2012 ndifunda, from 2019 uyongena kwami seminari. Kodwa ndisithi unamandla uThixo. Kuba xa ethule ethe cwaka uneplani ayiplanayo ngawe nangobomi bakho. uThixo makaligcine. UThixo makalilondoloze ngoku nangonaphakade. Amen.